Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Эпӗ паян хамӑр пата хӑнана тӗнчери чи капмар пуканене йыхравлас терӗм. Ҫапла вара сирӗн умра, хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, пукане театрӗн, Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗ, драматург, куҫаруҫӑ Геннадий Кириллов. Пурне те питӗ пысӑк салам. Геннадий, ыйту хатӗрлесе килтӗн-и пирӗн куравҫӑсем валли? Хатӗрлерӗм. Тархасшӑн паллаштар. Ыйтӑвӗ ҫавӑн пек. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ хӑҫан йӗркеленнӗ тата унӑн илемлӗх ертӳҫи, директорӗ кам пулнӑ-ши? Пӗрремӗш. Хӑйне евӗрлӗ ыйту парне мӗнлерех-ши? Парне вара ҫак кӗнеке. Ҫӗнӗ кӗнеке. Ӑна кам ҫырнӑ? Ӑна ҫырнӑ Галина Георгиевна Еливанова, Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗн наука енӗпе ӗҫлекен аслӑ ӗҫченӗ. Мӗн ятлӑскер кӗнеке? Управлӑх утравӗ ятлӑ. Унта ман ҫинчен те ҫырнӑ, ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак кӗнекене парнелес терӗм. Ӑнланмалла. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, 1978 ҫултанпа пирӗн Геннадий Кириллов пуканеле выляса пурӑнать. Вӑл ӗнтӗ 40 ҫула яхӑн. Мӗнле ҫав ӗҫпе пурӑнма пулать ҫакӑн пысӑккӑш арҫыннӑн? Тӗлӗнмелле ку маншӑн. Мӗншӗн тесен пукане тӗнчи мана ача чухнех тыткӑнланӑ. Пӗрремӗш спектакльсем ӗнтӗ кӳршӗ ялта курнӑ пукане театрӗн спектаклӗсене. Вара мана питӗ интереслӗ пулса, мӗнле-ха пуканесем калаҫаҫҫӗ. Мӗнле-ха куҫӗсене мӑч-мӑч хупса илеҫҫӗ. Ҫавна пӗлес тесе эпӗ хам ума тӗллев лартнӑ ӗнтӗ. Манӑн пукан театрӗнче ӗҫлемелле, ҫав асамлӑха пӗлмелле тесе. Вӑл ӗнтӗ Йӗпреҫ районӗнче пулнӑ. Йӗпреҫ районӗнче. Ленинкассине килсе ҫӳремен-им пуканесем? Ленинкасси пирӗн питӗ пӗчӗк ял, 15 кил кӑна. Эпир шкула ҫӳренӗ Чӑваш Тимешне. Унта вара клуба та унта ҫӳренӗ ӗнтӗ, спектакльсем курма, шкула та. Анчах эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ пукане театрӗн артисчӗ пулма мар, чи малтанах темле авиаци шкулне пырса кӗнӗ. Сан вӗҫес те килнӗ апла пулсассӑн. Вӑл салтака кайсан ӗнтӗ, икӗ ҫул тата эп салтакра пулнӑ, вара чӑнах та мана самолетсем тата питӗ кӑсӑклантарнӑ. Вара чӑннипех ман ӗмӗт пурнӑҫланчӗ ӗнтӗ. Чи малтан ӗнтӗ эп малтан ҫур ҫул вӗреннӗ учебкӑра. Кайран вара тепӗр ҫулталӑк ҫурӑ ӗнтӗ полкра. Вот ҫавӑн пек. Ҫапах та ӗмӗтне пӑрахман, пукане театрӗн артисчӗ пуласах тенӗ. Ҫав тӗллевпе ӑҫта вӗренме кайрӑн вара? Мускава-и, Питӗре-и ӑҫта? Чи малтан ӗнтӗ пукане театрне ӗҫлеме килтӗм. 15 ҫулта ун чухне. Вара эп пӗр ҫулталӑк ӗҫленӗ хыҫҫӑн ман телее тенӗ пекех каллех Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче театр уйрӑмӗнче ятарласа пукане театрӗ артисчӗ пулма уйрӑм уҫӑлчӗ ӗнтӗ. Вот шӑпах унтан вӗренсе тухрӑм. Телейлӗ ҫынсем. Шӑпах ҫав вӑхӑтра пӗрремӗш хут-и? Пӗрремӗш хут. Унччен пирӗн театрта ӗнтӗ ятарласа пӗлӳ пукане театрӗ енӗпе пӗлӳ илнӗ артистсем пулман. Эпир пӗрремӗшсем вӗренсе тухрӑмӑр. Камсемпе эсир унта пӗрле вӗреннӗ? Унта пӗрле вӗреннисенчен те халь эп кӑна тӑрса юлтӑм. Театрта ӗҫлекенсенчен? 15-ӗн вӗренме кӗтӗмӗр, саккӑрӑн вӗренсе тухрӑмӑр ҫав уйрӑмран. Ну, ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ Санкт-Петербург хулинче пукане театрӗнче ӗҫлекенни пур. Вӑл Маргарита Беляева. Пӗрле вӗреннисенчен вӑл халь те ӗҫлет. Ыттисем ӗнтӗ пӗрле ӗҫленисенчен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Зоя Петровна Зорина ӗнтӗ вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Вӑл унпа пӗрле пӗр вӗреннӗ, пӗрле ӗҫленӗ. Анчах та пӗрремӗш студи пулсассӑн та Шупашкарта унччен театр пулнӑ. Ку ӗнтӗ кӑштах кӑна систерсе калани, хуравлани эс панӑ ыйтӑва ҫапла вӗт? Тӗрӗс, тӗрӗс. Анчах та нумаях мар. Унта ыйтӑвӗ вӑл кӑткӑсрах, ҫапла вӗт? Тӗрӗс. Эппин, вӗрентекенсем юнашар пулнӑ училищӗра кӑна мар, театрта та ҫапла вӗт? Театра килсенех мана РСФСР тава тивӗҫлӗ артистки Вера Ивановна Голубева. Вӑл ӗнтӗ республикӑри ачасен асламӑшӗ. Асанне юмахӗсем передача ертсе пыратчӗ радиопа. Радиопа, ҫапла. Сӗтел ҫинче ак сӑнӳкерчӗк пур, эсир пӗрле ӳкерӗннӗ. Ҫапла ведь куратӑп акӑ. Ӑна пысӑккӑн кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ача чухнех эп ун патне ҫыру ҫырнӑ асанне тесе, вӑл мана ӗнтӗ асанне тесе хуравланӑ. Кайран кӑна вӑл Вера Ивановна пулнине пӗлтӗм. Вара вӑл Ача чухнех унпа ҫыру ҫӳретнӗ. Ҫӳретнӗ шкулта чухнех. Вот. Вара Вера Ивановна мана яланах пулӑшса пынӑ ӗнтӗ. Ӑна чунтан тав тӑвасшӑн. Вӑл халӗ те пурӑнать. 91 ҫул тултарчӗ ӗнтӗ вӑл. Кайса ҫӳретӗр пуль. Ну, ҫӳрекелеп. Питӗ аван. Ак паллаштарнӑ чухне чи капмар пукане тесе паллаштартӑм та чӑнах та ҫапла-и? Эсир, сӑмахран, тӗнчипе ҫӳретӗр, тӗрлӗ гастрольсене, сирӗн пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи халь те таҫта чикӗлӗх енче пуль-ха. Эп пӗлнӗ тӑрӑх интернетра ҫыраҫҫӗ тах ҫӗршывра. Кӗтетпӗр килессе халь. Ялан таҫта ҫӳретӗр. Вот курнӑ-и хӑвӑнтан пысӑкрах пукане? Курнӑ паллах. Пур-и? Пур. Тем тӗрлӗ пукане те пур вӗт-ха. Мӗнле каламалла, чи пӗчӗк пуканерен пуҫласа тем пысӑкӑш ҫурт, темиҫе хутлӑ ҫуртлӑ пысӑкӑш пуканесем те пур тӗнчере. Эп чӗрӗ пукане пирки калап-ха ӗнтӗ, артисчӗ пирки. Пур, артисчӗсем те пур. Пур-и? Ширма хыҫне пытанмалла, унта мӗнле те пулсассӑн ӗнтӗ шӑнӑҫмалла, ҫавӑнпа та пӗчӗк пӳллӗ пулсассӑн меллӗрех пулмасть-и? Ну, тӗрлӗрен пулать. Пӗчӗк Чӑрмантарман-и пысӑк пӳ? Пӗчӗк пӳллисене ҫӗкленме ятарлӑ пушмаксем тӑхӑнтартаҫ. А ҫӳллӗрех артистсене ӗнтӗ пӗшкӗнмелле унта. Вот ҫавӑн пек пирӗн Курпун тухма пултарӗ. Ӗҫӗ чӑнах та пирӗн хӑйне евӗрлӗ. Пукане театрӗпе ӗнтӗ мӗнле ҫыхӑннине каларӑм ӗнтӗ. Чи малтан курнӑ пукане спектаклӗсем питӗ тыткӑнланӑ. Кун пек ӗнтӗ урӑх ӗҫре те ӗҫлеме пултарнӑ пулӗ ӗнтӗ эп. Анчах мана вот ӗмӗрлӗхе пукане театрӗ тыткӑнланӑ та эп ҫак театрта ӗнтӗ паянхи кунчченех ӗҫлетӗп. Анчах ҫак ӗҫпе те ҫырлахмастӑн. Ак эпир сӗтел тулли кӗнеке куратпӑр. Ҫак кӗнекесене кӑларма, пухса хатӗрлеме хутшӑннӑ е хӑвӑн кӗнекӳсем. Ак кунта ача-пӑча кӗнекисем пур. Унта, сӑмахран, тӗнче классикине инсценировкӑласа кӑларни те пур. Ак илсе ятарласа кӑтартма пултаратӑн телекуравҫӑсене. Ун ак ҫывӑхри вӑл ху ҫырнӑ пьеса ҫапла вӗт? Икӗ пьеса ку кӗнекене кӗнӗ ӗнтӗ. Шкулти театр кружокӗсенче лартма ӗнтӗ пултӑр тесе ятарласа ҫырнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ пирӗн те шкулта вӗреннӗ ҫине пукане театрӗн кружокӗ пулнӑ. Ун чухне пьеса ҫукки вот хамӑр вот ҫырнӑ, ҫавӑн чухне ҫырнӑ пьесах ӗнтӗ ҫак. Вот. Сӑмах май каласан, ҫакӑ вӑл пӗр пилӗк-ултӑ ҫул каялла республикӑри ал ҫырусен, ачасем валли ҫырнӑ кӗнеке ал ҫырӑвӗсен конкурсӗнче грант ҫӗнсе илмерӗ-и-ха? Ку мар, а ку тепӗр кӗнеке. Ҫакӑ ҫапла-и? Куҫару, куҫару мар-ха ӗнтӗ. Инсценировкӑланӑ. Инсценировкӑланӑскер. Пьеса. Ӑнланмалла. Ыттисем мӗнле кӗнекесем? Ку чи малтан ӗнтӗ ман тухрӗ «Тантӑш» хаҫатӑн кӗнеки пек пулса хамӑрӑн театра кам йӗркелесе янӑ ҫын пирки. Унтан тухрӗ Юхма Мишши ҫинчен. Юхма Мишши чӑваш халӑх писателӗ пирӗн театрпа питӗ нумай тачӑ ҫыхӑнса пирӗн театр валли чылай пьеса ҫырнӑ. Вот ун ҫинчен. Ҫавӑн пекех Маугли. Чи малтан Мауглине куҫартӑм та пьеса-юмах вара ӑна радиора ҫыртартӑмӑр. Ун чухне шӑпах килнӗ Узбекистан СССР тава тивӗҫлӗ артистки Лидия Александровна Шакова. Вара вӑл шӑпах Ташкентри пукане театрӗнче Мауглине вылянӑ пулнӑ. Вӑл чӑваш, Елчӗк районӗнчен хӑй. Вара ӑна ҫыртӑмӑр та радиора, вӑл халь те упранать. Вара ҫакӑн пек кӗнекен тухрӗ, кӗнекепе пӗрле диск та пур. Ҫав пьеса-юмаха итлесе пӑхма пулать тата. Ҫав таранччен меллӗ, кӑмӑллӑ. Халь ӗнтӗ калаҫӑва татсах Геннадий телекуравҫӑсемпе ҫыхӑнса пӑхар-ха, юрать-и? Вӗсем шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ, тен, тӗрӗс хурав параҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире, хурав парасшӑнччӗ-и? Хуравне парса пӑхасшӑн ӗнтӗ. Хӑна панӑ ыйтӑва хуравласа пӑхасшӑн. Тӑрасшӑн. Пукане театрӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче 1943 ҫулхи ҫулта Етӗрне хулинче йӗркеленсе кайнӑ. Уна пуҫарса яракансем эвакуаци мелӗпе Чӑваш Ене килнӗ артистсем пулнӑ. Каярахпа театр Шупашкара куҫнӑ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ятпа уҫӑлнӑ, тепӗр мӗнле калас, ҫӗнелсе улшӑннӑ. Унӑн пӗрремӗш директорӗ Сергей Макарович пулнӑ. Мерзляков. Мерзляков хушаматлӑ Сергей Макарович. Сӑнне кӑтартма май пур пирӗн. Сергей Макарович. Ҫавӑнта кӑтартӑр хатӗр Тавтапуҫ эсир кам пулатӑр, сирӗнпе те паллашасчӗ. Эпӗ Валентин ятлӑ. Эпӗ, Геннадий, сирӗн хуравра мӗнле кӑмӑлпа, мӗнле питпе итленине сӑнаса лартӑм та питӗ тулли тӗрӗс хурав пек туйӑнчӗ мана. Ну, ҫакна каламалла. Етӗрнере ӗнтӗ пуҫланӑ театр вӑл чӑваш пукане театрӗ пулман. Унта апла йышӑнаймастпӑр иккен-ха. Ҫук, кайран тӗрӗс каларӗ, кайран 45-мӗш ҫулта тӗрӗс Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ. Апла парнене ҫак телекуравҫа параппӑр-и? Параппӑр. Ҫакӑн пек парне. Тепре кӑтартатпӑр. Ҫакӑн пек парне тархасшӑн. Тавах. Ҫак кӗнекене ман сирӗн умра выртаканнине уҫкаласа та пӑхас килет. Мӗн унта ӑшӗнче хӑвӑр кӑтартӑр-ха тархасшӑн телекуравҫӑсене. Мӗнлерех кӗнеке вӑл? Вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем ҫинчен. Халӑх юратакан артистсем ятлӑ. Ку икӗ пайран тӑрать. Апла театр, чӑваш театрӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле кун ҫути курнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Кӑштах иртсен ӗнтӗ кун ҫути курчӗ-ха кӑҫал. Мӗншӗн тесен театрӗ пӗлтӗр 100 ҫул, хӑйӗн 100 ҫулхи уявне уявларӗ. Ку кӗнеке икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайне ӗнтӗ 1918 ҫултан пуҫласа 1960 ҫулччен ӗҫленӗ артистсем ҫинчен эпӗ ҫырнӑ. Тепӗр пайне? Тепӗр пайне Митина ҫырнӑ. Мария Митина. Уҫкаласа пӑхма пулать-ши теп те. Питӗ кӑштах кӑна. Ҫакӑн пек ӗнтӗ. Ӳкерчӗкӗсене курас килет. Ӳкерчӗкӗсем. Кашни артист панчен те ӳкерчӗк панӑ. Камран пуҫланать вӑл, кам пирӗн пӗрремӗш артист. Максимов Иоаким Степанович Максимов Кошкинскинчен пуҫланать. Театра, Чӑваш театрне йӗркелекен. Тӗрӗс. Паллӑ театр деятелӗ, общество деятелӗ. Кино пуҫаракан чӑваш киноне йӗркелекен. Вот кашни артист ҫинченех ҫавӑн пек сӑнӳкерчӗкӗ тата ун ҫинчен ҫырни. Ну, кунта ӗнтӗ ятарласа хушса кӗртнӗ сӑнӳкерчӗксем тата пур. Вот ҫавӑн пек пуян кӗнеке пулса тухрӗ. Ҫак вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх кӗнеке издательствинче тепӗр алҫыру выртнине те илтнӗччӗ эпӗ. Ӑна эсех хатӗрлесе панӑ теҫҫӗ. Аха. Вӑл кӗнеке, альбом пулать. Унта ытларах сӑнӳкерчӗксем. Театрпа ҫыхӑннӑ? Тӗрӗс, театрпа татах Чӑваш академи драма театрӗпе ҫыхӑннӑ. Ну, хальлӗхе ятне ӗнтӗ каламастпӑр. Вӑрттӑнлӑх пултӑр. Хальлӗхе вӑрттӑнлӑх пултӑр. Тӗрӗс. Хӑҫан ӑна вулама пултарӗҫ-ши пирӗн телекуравҫӑсем? Хӑҫан алла тытса Ҫӗнӗ ҫул валли тухмалла ӗнтӗ вӑл кӗнеке. Кӑҫалах? Ну, кӑҫал декабрь вӗҫнелле ӗнтӗ пичетленмелле те ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫулта. Питӗ кӑмӑллӑ парне пулать. Кӗтетпӗр. Пӗлтӗр тата ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ. Ку вӑл Чӑваш академи драма театрӗнче ӗҫленӗ паллӑ артистсенчен пӗри Ефим Никитин ҫинчен. Ой, пурте ӑна юратаҫҫӗ, астӑваҫҫӗ паллах. Ӑна Кӗлпук мучи тесен те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл кунта ӗнтӗ вӑл хӑй ҫырса хӑварнӑ аса илӳ, унӑн хайлавӗсем, пьесисем тата ӗнтӗ тата сӑнӳкерчӗксем питӗ нумай. Ку кӗнекене эпӗ пухса хатӗрлерӗм. Мана питӗ тӗлӗнтерет. Мӗнле-ха вӑл артист, пӗрмай ӗҫлӗ вӑл, пӗрмай ҫулҫӳревре, гастрольте, ҫав вӑхӑтрах ҫакӑн чухлӗ кӗнеке ҫырма вӑхӑт тупаять. 100 ҫывӑрма ӗнтӗ вӑл, Геннадий Кириллов. Пулать ӗнтӗ тепӗр чух, тем те пулать. Ҫавӑн пекех юрӑ кӗнеки те вӗт-ха пухса хатӗрленӗччӗ. Юрӑ кӗнеки, ак телекуравҫӑсене ӑна та кӑтартса илер. Ку 10-мӗш ҫулта тухнӑ. Ку юрӑсен кӗнеки. Юрӑ пуххи ӗнтӗ. Юрӑ пуххи. Мӗнле юрӑсем унта? Кунта ӗнтӗ малтанах пуҫланать ӗнтӗ хамӑрӑн тӑван ҫӗршыв гимнпа пуҫланать те. Вара ӗнтӗ тӑван тавралӑх, тӑван ҫӗршыв, Шупашкар, юрату, уйрӑлу, шӳтлӗ юрӑсем тем те пур ӗнтӗ кунта. Унта хальхи эстрада юррисем пур-и? Паллах, пур. Сӑмах май каласассӑн, юрӑсемпе кӑсӑкланакан ҫын кӗнеке пуҫтарса кӑларнӑ та мӗне курса, мӗне шута илсе хатӗрленӗ ҫак кӗнекене. Паянхи эстрадӑра, сӑмахран, тӗрлӗ йышши, тӗрлӗ шайри юрӑ пур теҫҫӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ шайри тата кӑтартас килнӗ пирӗн. Мӗн тӗрлӗ авторсем пулнине. Аха. Кайран ӗнтӗ калаҫҫӗ, ку юрра эпӗ, сӑмахран, пӗлместӗп те. Мӗншӗн кӗртнӗ-ши текенни те пулнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ малалла тухас пулсан ку кӗнекене ҫавна шута илмелле пулать. Ҫырас ӑсталӑх ӑҫтан пуҫланнӑ-ха? Ҫав тӗлӗнтерет ҫак театрта пьеса ҫитменни хистени вӑл пӗрре. Вӑл шкултанах пуҫланнӑ. Пирӗн шкулта литература кружокӗ пулнӑ, ӳкермелли кружок пулнӑ. Ҫав кружоксене ҫӳренӗ ӗнтӗ хаваспах. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак унта ҫӳрени кайран мана пурнӑҫра ӗнтӗ питӗ, питӗ кирлӗ пулчӗ. Халь ӗнтӗ ҫак самантра санӑн пӗр-пӗр эсӗ чӗртнӗ пукане сӑнарне курас килсе карӗ. Телекураҫӑсене те кӑтартас килсе карӗ. Сӑмахран, эпир ҫак самантра Юрий Елисеев пьесипе лартнӑ «Семпи» юмахран пӗр пӗчӗк кӑна сыпӑк кӑтартма пултаратпӑр. Юрать-и? Юрать, юрать. Тархасшӑн. Патша хӑями калама. Кӗскен, мӗнле ӗҫсем? Тӳр килчӗ ман ӑна курма. Шыв ӗҫрӗҫ халь вӗсем. Суятӑн, пӳтсӗр эс мана. Ҫӗр ҫӑттӑр ҫакӑнта. Тупасчӗ йӗр, яра куна ҫӳретпӗр кӑлӑхах. Ӑна мӗнле-ши тупмалла? Кала, эс мӗн пӗлен? Мӗн тӑван? Сыхӑ-ҫке ытла ун амӑшӗ ялан. Эп халь те. Чеелен! Ултала, тем ту, анчах та туп. Ик-виҫ кунтан ку еннелле килетӗп эп, асту. Тытсассӑн пулӗ сан тӳпе пуян хампа пӗртан. Е сыв пулас ҫут тӗнчепе. Тасал кунтан! Анатолий Розов аллине паласа илетӗп пуканесенче те йӑлтах декораци унӑн ҫапла вӗт. Ҫапла. Питӗ вӑл иленсе ачалла туртӑнса ӗҫлетчӗ, кӑсӑкланса ҫапла вӗт. Вӑл хӑй те Питӗрте ҫав енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илнӗскер. Чӑн-чӑн пукане театрӗн художникӗ пулнӑ вӑл. Вӑл сирӗн театра нумай пуянлатрӗ пек туйӑнчӗ мана. Тӗрӗс. Халӗ, халӗ те унӑн пуканисем театрта ӗнтӗ вӗсене выставка пек тӑратнӑ кун пек. Вӗсем чӑннипех те ун пек пуканесем урӑх театрта ҫук тесе вот мухтанма пултаратпӑр чӑнах та. Кӑҫал акӑ театр ҫулталӑкӗ пулчӗ, ҫапла вӗт? Ҫӗршывӗпех. Ҫав сирӗн театрта мӗнле туйӑнчӗ? Туйрӑр-и ӑна эсир, артистсем? Ну, туйӑнать ӗнтӗ, чӑнах та. Мӗншӗн тесен спектакльсем те ӗнтӗ халь пирӗн нумайланаҫҫӗ. Ытларах лартнӑ, лартма тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ. Тата чӗннӗ режиссер килнӗ пирӗн пата халь ҫӗнӗ спектакль лартать. Вот театр ӗнтӗ вӑл ачаранах шутласа илеп те ӗнтӗ халь. Хамӑр ялтах театр пулнӑ иккен. Театр мӗнле каламалла? Тӗрлӗ уявра курнӑ, вӑл пирӗншӗн вӑйӑ театр пулнӑ. Хамӑр вылянӑ тата тем тӗрлӗ вӑйӑ, ман халь туйӑнать, вӑл та хӑйне майлӑ театр. Хамӑр шкулта пирӗн кружок, театр кружокӗ пулнӑ. Вӑл та театр хӑйне майлӑ. Вот ҫавӑн пек йӗри-тавра театр ман ҫумра тесе ӗнтӗ шутлап. Радиона кайнӑ та унта та театр. Унта та Эп радио ача чухне театр. хастӑватӑп эсир унта передачӑсем ертсе пыратӑрччӗ те унта та тӗрлӗ сӑнарсене ҫам пек чӗм паратӑрччӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Чӗртеттӗрччӗ. Вера Ивановна тата чӑваш телевиденинче асанне юмахӗсем ертсе пынӑ чухне унта та юмахсенче выляттаратчӗ пире. Кунта та театр пулнӑ. Сӑмах май каласан, ют ҫӗртен режиссерсем чӗнсе илсе ӗҫлеттеретӗр тенӗрен вӑл ӗнтӗ хамӑрӑн режиссерсем ҫитменнипе ҫыхӑннӑ-и е мӗнпе? Ҫук ӗнтӗ, мӗн те пулин ҫӗнни, тен, пирӗн театра валли тесе ҫавӑн пек Ҫӗнӗ сывлӑш варкӑш. Тӗрӗс, тӗрӗс. А туйӑнать-и вара ҫав ҫӗнӗ варкӑшӗ? Ҫӗнӗ режиссерпа Туйӑнать ӗнтӗ, килет-и? урӑхла ҫын. Урӑх ҫын пурпӗрех урӑхларах лартать. Хӑнӑхнинчен. Да, ҫапла. Мӗнре сӑмахран туйрӑр? Ну, вӑл халь килнӗ режиссер унччен лартнӑ спектакль. Унӑн ӗнтӗ чӑнах та уйрӑлса тӑрать унӑн спектаклӗ. Пирӗн Юрий Михайлович вӑл хӑйне майлӑ, вӑл пирӗн традицисене пӑхӑнса спектакльсем лартать ӗнтӗ. Унӑн спектаклӗсем хӑйне майлӑ. Чӗнсе илнӗ режиссерсем ӗҫлени те ӗнтӗ пире усӑллӑ пуль тесе шутлатӑп. Пирӗн калаҫу вӑхӑтӗнче телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Пӗрер шӑнкӑравне итлесе пӑхар-ха. Алло. Алло. Ыр кун пултӑр, итлетпӗр сире. Ырӑ кун. Калаҫӑр тархасшӑн. Эсир ыйту парасшӑнччӗ-ши? Хӑвӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хӑна ыйтӑвне хуравларӗҫ. Тархасшӑн. Ырӑ кун. Ырӑ кун. Сире ҫук, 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 эп вот хуравне парса ӗлкӗрчӗҫ. Эп сире ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн, юрату. Пурнӑҫра ҫавӑн пек йӗркеллӗ лайӑх пурӑнӑр. Вӑл ватӑлма пӗлмест. Мӗншӗн тесен пур ҫӗре те ӗлкӗрет вӑл. Ҫавӑн чухлӗ кӗнеке кӑларнине пӗлмен те-ха эп даже. Театрӗнче те питӗ чаплӑ вылять. Ҫемьере те мӑшӑрӗпе лайӑх килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Мӑшӑрӗ ун Патӑрьел районӗнчен. Тӗрӗс. Ҫавӑн пек юратса килӗштерсе пурӑнччӑр. Видео, видеосем артистсене снимать тума та ҫӳрет, пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Ырлӑх-сывлӑх телей. Тата пуҫах сире пирӗн телекуравҫӑсем лайӑх пӗлеҫҫӗ иккен. Ҫемьере те. Сӑмах май каласан, сирӗн хӑвӑрӑн миҫе ача мӑшӑрпа? Пирӗн икӗ ывӑл. Халь ӗнтӗ вӗсем пӗри Хусанта пурӑнать, тепри Санкт-Петербург хулинче. Эпир мӑшӑрпа Любовь Ильиничнӑпа иксӗмӗрӗн те халь тӑрса юлтӑмӑр. Мӑнуксемпе савӑнтармарӗҫ-и-ха? Хальлӗхе ҫук-ха. Кӗтетӗр апла? Вӗсем хӑвӑр ҫулпа каймарӗҫ-и? Кайман. Урӑх професси суйласа Урӑх профессипе ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн телекуравҫӑ ӑҫта-ӑҫта ӗлкӗрнине каларӗ, тӗлӗнчӗ, саламларӗ. Тата эпир пӗлетпӗр ентешлӗх. Шупашкарти Йӗпреҫсен ентешлӗхӗ пур-ҫке-ха. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, унта та правленире, унта та хастар ӗҫлетӗн. Ну, унта та. Ну, халь ӗнтӗ ун пекех мар, халь мӗншӗн тесен кӗнекесем ҫырма пуҫланӑранпа ӗнтӗ ун пекех хутшӑнман-ха халь. Вот. Тата ман каласа хӑварас килет ӗнтӗ шкулта, хамӑр тӑван шкулта вӗреннӗ чухне театр пулнӑ пирки асӑнса асӑнтӑм-ха ӗнтӗ. Тата вӗрентекенсене тав тӑвас килет хамӑр тӑван шкула. Унта ӳкерме вӗрентнӗ. Вот ҫырас енӗпе те пирӗн хамӑр кружок пулнӑ май унта ӗнтӗ вот шкулта пӗтӗмпех ҫак никӗсленнӗ тесшӗн. Пӗтӗм енчен аталантарма тӑрӑшнӑ сире. Ҫапла. Вӗрентекенсем. Ялти шкул пулсан та. Халь те тӑван шкул мана манмасть. Час-часах тӗлпулу ирттеретпӗр ӗнтӗ. Эп тав сӑмахӗ каласа парасшӑн Тав сӑмахӗ каласшӑн Лариса Григорьевна Хуснединована, вӑл шкул директорӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. Вӑл ҫавӑн пек шӑнкӑравласах тӑрать. Унччен унчченхи директорсемпе те ӗнтӗ лайӑх пулнӑ. Вот 40 ҫула яхӑн пукане пулса, вӑл ӗнтӗ, мӗнле калас, пуканесем ӳсмеҫҫӗ-ха ӗнтӗ анчах та ӑна выляттаракан вӗт-ха улшӑнма пултарать е пач ҫырас ӗҫе куҫса кайма пултарать. Эс нихӑшне те пӑрахас темен, нихӑшне те пӑрахайман апла пулсассӑн. Ҫапла тӗрӗс. Пукан театрӗнче тата вӗт-ха тем тӗрлӗ пукане. Пӗрне ӗнтӗ алла ӗнтӗ перчетке пек тӑхӑнса выляттаратпӑр. Ширма хыҫӗнчен те артист курӑнмасть. Теприн те пралуклӑ пукане тетпӗр вӑл та ширма хыҫӗнче. Ҫавӑн пекех марионетка пукане тата. Ӑна та выляттармалла. Ҫавӑн пекех маска тӑхӑнса вылятпӑр. Пысӑк пукане пулса. Тем тӗрлӗ пукане театрӗнче. Тепринче хамӑр тухса та выляни пулать ӗнтӗ. Эсир тата пӗрмай ҫул ҫӳревре республика тӑрӑх кӑна мар, Раҫҫей тӑрӑх та, калар мӗнте ют ҫӗршыва та, чикӗ леш енне те кайса ҫӳретӗр. Пӗр-пӗр. Ҫав таранччен кӑсӑклӑ хӑйне евӗрлӗ асилӳ ҫуккӑ-и ҫав ҫулҫӳревпе ҫыхӑнни гастрольте пулса иртнӗ пӗр-пӗр пӑтӑрмах юлашкинчен кӑларӑма вӗҫленӗ май кӗскен каласа пама. Пӑтӑрмаха кун пек ӗнтӗ халь тӳрех аса илейместӗп, анчах та вот Тулӑ хулинче пулни, ҫав Лев Толстой усадьбинче пулни, унӑн вилтӑпри патӗнче вот пулса пуҫ тайни ҫавсем ӗнтӗ асра юлнӑ. Тата хӑш вырӑнсенче пулнӑ? Ну, ӗнтӗ кун пек пулнӑ ӗнтӗ. Пушкӑрт Республикинче питӗ нумай пулнӑ. Константин Иванов вилтӑпри, унӑн палӑкӗ патӗнче пулни, унӑн кил музейӗнче пулни. Вӗсем ӗнтӗ асра юлнӑ. Ун пек самантсем пур ӗнтӗ. Халь тӳрех ӗнтӗ пурне те аса илме те ҫук. Паянхи кун пукане театрӗ пирӗн ытларах вырӑсла юмахсем кӑтартать. Ҫавӑ мӗнле Йӗпреҫ ачине тивӗҫтерет-ши? Ну, тивӗҫтермест, паллах. Чӑвашла ытларах спектакльсенче выляс килет. Анчах ӗнтӗ халь урӑхларах пулса пырать пирӗн. Пирӗн театр кӑна мар-ха, ҫамрӑксен театрӗ те ытларах вырӑсла Ыттисем ҫине пӑхмасассӑн, сӑмахран. Ну, пирӗн пукан театрӗнче чӑвашла спектакльсем пур-ха, анчах вӗсем питӗ сайра вылятпӑр. Пьесисене хута ҫыратӑн-ҫке. Ҫавӑн пек хытӑ. Ҫавӑншӑн ҫыратӑн-ҫке-ха, пултӑр тесе. Пулса пымаҫҫӗ, мӗншӗн лартмаҫҫӗ? Ну, лартатпӑр питӗ сахал. Ялсене халь мӗнле спектакльсемпе тухса ҫӳретӗр? Вырӑслисемпех-и? Ытларах вырӑсла ӗнтӗ халь ялти ачасем те вырӑсла кӑна калаҫаҫҫӗ. А кама ялти ачана воспитани парать? Паллах, пукан театрӗ ӗнтӗ. Вара вырӑсла воспитани парас терӗр-и халь Ну, ялти ачана? Вӑл мӗнле каламалла? Мана кӑна килмест вӗт-ха. Эпӗ халь пукане театрӗпе е пӗтӗмӗшле илсен паян чӑваш театрӗсем, чӑваш патшалӑх театрӗсем вырӑсла ӗҫлеме пуҫланипе кӑмӑлсӑррине туйрӑм пуль ӗнтӗ. Туйрӑм. Эппин, хӑвӑн кӑмӑлна палӑрт-ха. Ман та ӗнтӗ ҫавӑн пекех ытларах чӑвашла выляс килет. Чӑваш артисчӗ вӗт-ха ӗнтӗ. Ну, ҫакӑн пек вӗҫлетпӗр эпир паянхи калаҫӑва. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗнпе пулнӑшӑн тавтапуҫ сире. Тавах. Сыв пулӑр, илемлӗ кун пултӑр. Тепре тӗл пуличчен.